Oi. Adiang. Dulu lah kau jalan ka muko, ah. Dulu lah. Kau lah ka muko, kau badan kau gadang. Eh, waang lah dulu ang nan ketek, buliah capek masuak. Ayo, ayo, ayo. Moi. Adiang. Eh, ko rumah ko, Moi, lah dah sasek awak tu. Antah den, ayam ajak maliang. Kadai lo ang tanyo. Ang tanyo lah keka tu, ah. Eh, alah, pacuma sajo mananyo kinyo nyo. Inyo se palupo. Deh, manga ado si Koko. Ka pulang lah nah. Banyak angin. Pulang ka pulang je kecek kau. Emang kau pai tadi? Manga kamari wak ko? Manganyo kecek ang lai, tapi aku tu maliang, batanyo juo ang lai. Pakak bana wang ni. Ma petai nyo? Sabanta. Oh, maliang pakai peta lo, kai. Eh, alah batanyo jan. Anok salah muncung urang tu. Deh, ndak jaleh doh. Hah? Kok ado kaco pambaco ancak mah? Ba tu? Bia nyo baco, ado mandangan. Eh, kau kiro di senter kau. Hah, nampak kau? Peta maliang. Rumah hijau, masuak dari jendela, di dalamnya ado peti, isinya harta karun. Oh, raso-rasonyo ndak salah kalian ko. Apo tu? Iko ka rumah jando den kalian bawa maliang ko mah. Wah, ang, nio jatah apo ndak? Beko, kalau kito lah barasil mamaliang, ndak, Moi? Yo. Jatah kito bagi samo. Nio jatah apo ndak, Mak? Oh, soal jatah tu den lah dapek dulu. Dak jatah itu doh. Jatah ma tu? Ah, harta karun. Ah, yo, yo, yo. Lah. Tu ang tu. Kau, Moi? Ah. Aden? Yo. Kito baduo masuak ka dalam. Iyolah. Kau, Nyuik? Yo. Wang? Ah, yo. Apo ni yo, cang, wah? Manga kini ko? Manga je, cang, lai. Tapi kalau maliang, gilo banang, lai. Engak, ang, urang, ah. Kalian baduo. Tunggu di lua. Iyo. Caliak urang lewat. Ayo. Beko tatangkok dek urang beko. Ah. Taniayo kito. Ah. Ah, itu nyo ka diingek-ingek di kalian. Iyo. Namo kalian lalok dalam panjaro? Indak, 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 indak. Deh, baa ko, Nyuik? Ko barek indak barek siko ko, Nyuik? Yo, ko barek diangkek lah pakai bus. Indak masalah barek itu doh. Iko ko panjaro ka diadang ko, ah. Yo, manga gadang panjaro. Caliak sen dalam tu, ah. Iyo, kok masuak, ah, ka kantua polisi, tu diantar ka panjaro awak. Ah, di siko manunggu urang lah kanai nyamuak lo, ah. Ah, di panjaro lah kapindiang, ah, nyamuak sakali lai. Ah, ndak talok doh, Nyuik. Pulang awak lai. Tanang sajo. Nan dalam tu nan maambiak. Awak mancaliak urang sih, kok ado urang awak lari. Oh, gitu yo. Nyuik. Oi. Kalau lah barasil beko urang baduo tu, maambiak barang tu, ah. Itu masalah pambagian ko baa ko? Deh, itu lo nan dipikia. Iyo, bara parsen untuak den? Deh, parsen ka parsen ang pikia. Bausaho se ang lamuah doh. Indak senior ang jadi pamaliang ko doh. Ep, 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 ep. Manga waang tangah malam baduo-duo di siko ko? Duduak dakek rumah urang lo lai, di pintu jendela urang lo lai. A nan karajo di siko ko tangah malam? Indak ado doh, Pak. Awak sadang manunggu kawan maambiak barang ka dalam. Ah, jadi kalian maliang? Indak doh, Pak. Indak maliang doh, Pak. Manunggu Mak Pono mancilok di dalam. Deh, manga ang tahu? Maliang jo pancilok samo se artinyo tu nyo. Oh, ruponyo ado kawan waang baduo lai di dalam. Suruah nyo kalua. Pon. Pon. Ah. Wah, ado urang manggia, Pon, ah. Manga tu? Alah, Pon. Alun, hei. Alah tu, Pon. Alah manga dah, Pak? Alah tatangkok awak, ah. Moi. Eh, Moi. Dia bakah kali, Moi. Ih, batu, Moi. Iyo. Oh, tadi bagak cek kau. Lah tatangkok ilang suaro bagak kau. Dia takuik. Dia takuik penjara. Iya. Dia nak dapek harta karun dah. Dia takuik. Eh, ya Allah. Oh, iko paja-paja ko kiro, eh? Awak ndak atur doh. Baa ko ndak atur? Kalian barampek. Indak ado, indak ado doh, Pak. Awak mancaliak urang lain. Indak ado doh, Pak. Kini awak ka dibawo ka kantua pos. Eh, salah. Makasuik den pos rundo. Inyo se lah bolah, Pak, awak tunggu di lua nyo. Samo sajo se tu nyo. Indak ado doh, Pak. Awak sato, Pak. Pokoknyo ndak ado, pokoknyo ka rampek-rampek ka dibawo. Ndak ado carito mamana-mana, ndak ado. Awak lah tatangkok basah. Oh, ndak tahu Somalia lo, Pak. Ndak ado, Pak. Ndak ado, Pak. Ayo, pakak bana tadi. Ado nu salah pakak, ado lah payah manunggu tadi. Ini kalian dibawo ka pos rundo, kasadoalahnyo barangkek. Jan, Pak. Jan dibawo ka sinan, Pak. Indak bisa. Bisuak nak maliang lah, Pak. Harus ikuik. Bisuak nak maliang. Barangkek. Ndak macam itu, Pak. Duduak kalian. Kini samo-samo kito bukak, apo isi dalamnyo. Kalau pitih atau ameh, kaluakan jatah Apak. Setuju. Ah, aden bukak sabanta yo. Apo isi di dalamnyo? Ah, iko isi kironyo, Pak. Oh, rabab kironyo. Kini kalian mainkan rabab ko. Kalau indak, ambo bawo kalian ka kantua polisi. Oh, itu kecil. Aman tu, Pak, karajonyo, Pak. Ko yang Pakak ado ka disuruah. Awang oso iko rabab. Gara-gara di ambo lah, awak karajo basamo. Tatangkok. Ah. Yo, Pakak mah. Aden badendang. Oke. Ah, jadi. Kami badendang. Lah. Kami bajoget-joget. Lah. Ah, yo. Jadi. Musrik. Buah pitu lo masak bagayuik, agiah pajunjuang jo kayu mati, agiah pajunjuang jo kayu mati. Bapono buruak musuah salimuik, iyo sarupo caciang di adi, iyo sarupo caciang di adi. Eka basuku urang Caniago, lah ampek kali batuka bini, lah ampek kali batuka bini. Bantuak godinyo gapuak pitu lo, muncuang bacirik jo pado gigi, muncuang bacirik jo pado gigi. Kalau dicaliak gapuak pitu lo, memang basandiang jo tiok ragi, memang basandiang jo tiok ragi. Iyolah malang nasib Mak Pono, awak ka nikah tunangan mati, awak ka nikah tunangan mati. Kau lah diam, Pono. Iyolah takuik, sabana takuik, mancaliak badan gapuak pitu lo, mancaliak badan gapuak pitu lo. Usah batunang nan waang sabuik, bapacar sajo balun mancubo, bapacar sajo alun mancubo. Tibo di sayua rancak pitu lo, tagak di badan basandiang abih, tagak di badan basandiang api. Kato siapo alun mancubo, lah ampek kali ang kawin lari, lah ampek kali ang kawin lari. Ah, mangaku juo lah, Pono, jan mailak juo lai. Onde oi Eka, sadar jo diri, lah jaleh bodi gapuak pitu lo, lah jaleh bodi gapuak pitu lo. Lah ampek kali yo kawin lari, jo bini waang mungkin kalimo, jo bini waang mungkin kalimo. Ang doaan yo, mudah-mudahan jadi. Biaso. Pulang dapek. Gilo mah, Pono, kacang Honda bini den nan pulang-pulang dapek. Yo, kalau ang namuah. Yo, den sadang sayang jo bini den, kan pulang lo dapek, lai takao dek anak den banyak, balimo. Ayo, ndak mati lah, dengan babina binian, yo, ndak. Ah, itu bapikia dulu, Pono.